Haleluya bazalwane. Amen. Ngibingelela abafundisi labakhona. Ngibingelele umpostoli, ngibingelele bomake, bosisi, bobhuti kanye na Sunday school. Haleluya. Amen. Uh, ngitaba mfishane kakhulu. Ngicela ningifundzeleni liBhayibheli eh, encwadzini ya Efesu 6 verse 10 to 1. Done, bazalwane. 6 verse 10. 6 verse 10 to 11. Bayatoyitoya bazalwane. Wekugcina, cinani eNkhosini nasemandleni ayo lamakhulu. Hlomani tonkhe tikhali taNkulunkulu, khona nitawuba nemandla ekumelana nebucili baSathane. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Mina ke bazalwane ngifunda phasi. Kufunda kwami phasi ngendlela ukuthi ngingagcini sengikhuluma intfo lenye. Ngifuna ukukhuluma intfo le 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 ngiyatiko nalengiyihlolisisile bazalwane. Haleluya. Siyabonga kufundza kwelivi. Bazalwane ngifuna ukukhuluma esihlokweni lesithi umthandazo. Ndoba mfishane kakhulu. Sesilivilekele livi kimi nje kuyafika lokuthi bazalwane sisempini. Uma ulikholwa usindzisiwe ubokwathi lokho ukuthi usempini. Haleluya bazalwane. Ngekuthi nje ukhethe uNkulunkulu. Sathane akakuthandi lokho, akafuni kubona sichubeka sikhonta uNkulunkulu. Kodwa uma lithi iBhayibheli gcinani eNkosini, lokusho ukuthi asicineni kuNkulunkulu. Ubambelele ungesuki noma kungefika timo letinjani noma kungafika tiphi tilingo uhlale kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli noma silingwa ngalokungetulu ngemandla chubeka ucine eNkosini haleluya ungesuki hlala kuye haleluya umethembe ukholwe futhi ngetikhathi tonke haleluya kukholwa kwakho akungacedwa timo tekuthi sengihlangabete naloku bese uva ngazuthi uNkulunkulu angeke usamkhonda ngoba wehlulekile ukukusita esimeni lesithide haleluya haleluya bazalwane kukholwa kwakho futhi akungacedwa yindlela lotiva ngayo ngaleso sikhathi lithi iBhayibheli wethembekile futhi emandla akhe sithola emandla kuye haleluya oh haleluya kuyafika nje lokuthi bazalwane uNkulunkulu akalahlwa uNkulunkulu awumyekeli uNkulunkulu awumshiyi awumshiyi ngoba usetimeni letithide haleluya awumshiyi futhi ngekuthi uyeva uye uya ufila ngazuthi haleluya wena kholwa nguNkulunkulu haleluya haleluya bazalwane Amen. Haleluya. Ngitawukhuthaza nje bazalwane ukuthi asihlaleni ebukhoneni baNkulunkulu sihlale sibe strong kuNkulunkulu ngoba simo sakho is not the factor for you to live God. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Thandaza ufune live laNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ufaste ngoba leto tikhali tekuhlala kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngito letenta ukuthi sikhone kumelana nemachinga kaSathane. Hallelujah. Ngoba Sathane utele kutawukweba, utele kutawubulala futhi utele nekutawubhubhisa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Yes, Lord. Insindiso bazalwane ingisona sikhali sa sakamoya sakamoya wekukhonta uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Siphindze futhi si Sikhuthale ekufundzeni livi laNkulunkulu. Haleluya. Ngoba lona liyinkemba lekhalipha nhlangothi totimbili. Haleluya. Haleluya bazalwane. Lithi iBhayibheli bafundzi baJesu sebahambe naJesu isikhathi lesidze bambona aphilisa labagulako, bambona enta timangaliso, bambona asukumisa tishosha, bambona aphilisa lonke luhlobo lokugula, bambona futhi athandaza. Haleluya. Wenta lokuningi phambi kwabo, haleluya. Kodwa lithi iBhayibheli imvo bafundzi bakhe labayicela kuye Kucela ukuthi abafundise ukuthandaza. Haleluya. Haleluya. Etikwayo yonke lemilingo mhlambe kube bekungilabanye bebatawucela ukuthi ngicela ukuthi ngikhone kuperforma ema miracles kodwa bacela into yinye. Bacela ukuthi Jesu abafundise ukuthandaza. Haleluya. Haleluya. Sizatfu sekuthi bacele kucela Jesu ukuthi abafundise kuthandaza bekungukuthi sikhathi lesiningi bebabona Jesu achitha isikhathi sakhe lesiningi athandaza haleluya base nabo bayabona ukuthi ukuthi kuhlala emthandazweni Jesu abehlala e, emthandazweni nabo base baya bayaconvinceka lokho ukuthi umthandazo nguwona sisombululo. Haleluya. Haleluya bazalwane. Baconclude ngoba bebabona ukuthi imvo lebalulekile kuJesu kwakungumthandazo kuphela. That's why nabo bacela ukuthi abafundise kuthandaza. Haleluya. Ngoba bazalwane ungatiwa mhlawumbe eh, eh, eh ukuthi ungumprofeti lo lo prophet abami futhi imvo letikhona naletiphathekako haleluya wente tonke timangaliso for the glory of God but but bazalwane eh umthandazo remains the same important things haleluya sengathi uNkulunkulu angasendela umusa haleluya angasendela umusa uNkulunkulu kube kuthi impilo yethu siba silibandla ledabha si si Siyinikele kuNkulunkulu, haleluya, ngemthandazo. Siyibiyele kuNkulunkulu ngemthandazo. Sithandaze singaphezi, haleluya. Singayekeli ukuthandaza, haleluya. Sihlale emthandazweni, haleluya. Sikhulekele nemindeni yethu ngaso sonke isikhathi, sikhulekele live, sikhulekele timphilo tethu, sikhulekele necommunity lesikiyo ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Haleluya. Noma ngabe yini ke bazalwane nawusemthandazweni noma kungaba khona imvolo yesaba kangakanani kodwa nawusemthandazweni usuke usenzaweni le right. Hallelujah. Amen. Because nawuthandaza kusuke so so involve uNkulunkulu lapho. Usuke sewati ukuthi kune backup yemazulu. Amen. Livesi le lelikhuluma kabanti ngaloko liku Genesis 32 ungatifundela wena ekhaya. Amen. Eh nawuthandaza ke emazulu asuke Sekalinze kuva kokuthi engabe ufuna kuthini ngoba angabe utawuthini so that lemvo lo lo loyikhulekelako yenteke ngesikhathi. Haleluya, haleluya bazalwane, singayekeli ukuthandaza bazalwane, sihlale njalo sisemthandazweni. Ngize ngikhumbula Jakobe ngesikhathi athandaza haleluya abeneluvalo nemfowabo Esawu abemesaba bazalwane kakhulu umfowabo Esawu but wenele kubambana naNkulunkulu wase uba nesibindi seku-approacha Esawu haleluya haleluya unemandla umthandazo bazalwane kunetimvo letenta ukuthi umthandazo letenta ukuthi umthandazo waJakobe ushintshe haleluya waze washintsha ngisho ligama from Jacob to Israel. Hallelujah. Lithi iBhayibheli Esawu wabona ukuthi yena ucabane naJakobe kodwa lona loseka phambi kwakhe sengu-Israel. Hallelujah. In other words, Jakobe waba transformed through umthandazo bazalwane. Hallelujah. Haleluya. Into ekusho nje ukuthi umthandazo unemandla bazalwane. Asicineni sichubeke sithandaze sibiyele bantwana bethu, sibiyele imindeni yethu, sihlale njalo sisemthandazweni. Imiphumela sitayithola bazalwane. Ngagcina lapho ngenxa yesikhathi.